Televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di historia, di kultura, tambe programa di naturalesa. Tur djasabra mainta nos ta aki pa nos komuniká ku oyente, pa nos kòmbersá ku oyente, anto pa nos kompartí informashon. Na promé lugá mi hendenan den Zuid ei un felis djasabra pa boso tur. Anto nos ta hasi nos rekorido di tur djasabra mainta rònt Boneiru. Na Rincon ei, nos hendenan di Rincon tambe felis djasabra. Nos ta bai te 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 na port di Washington pa bou aya. Nos ta yama mòru. Kaba nos ta bula frontera bai afó un ratu, yama nos hendenan pafó di Boneiru su frontera. Un felis djasabra. Rònt Boneiru, rònt mundu unda ku bo sta riba e planeta aki, esaki ta beku. Anto awe mainta den studio huntu ku mi, mi kolega Chon Teodoro no ta ei. Un saludo pa Chon, un saludo pa su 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 kerida esposa. Anto mi ta spera ku nan djasabra tambe ta un djasabra dushi manera nos ta deseá pa un i tur. Den studio semper Boris ta na control anto Boris ta ei Boris ta ei nos ta nos ta sumamente contento. Nos tin un invitado hunto cu nos awe mainta anto nos lo bay combersa y oyente lo scucha ta tocante di kico nos ta papia y semper tin e oportunidad cu por puntra y lo haya contesta. Señora bon dia bon bini ta ken nos tin hunto cu nos awe mainta? Bon dia bon dia felis djasabra mi nomber ta Rocio Chavez Mesa mi ta boluntario di Fundacion Alzheimer Boneiru. Danki pa pa a bandona sera su cama mainta tempran asina aki paso ariba djasabra mayoria parti di nos tin tin otro cosnan cu nos ta haci na nos cas mes pero semper nos Ta traha espasio pa nos kumpli ku otro kosnan, hopi bia kosnan boluntario. Señora, na promé lugá pa pa nos ta, señora no ta di Boneiru. Señora no ta na Boneiru, señora no no a nase na Boneiru, Boris tampoko. No, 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 mi no ta di Boneiru, pero mi ta konsiderá mi mes boneriano kaba. Mi tin 25 aña biba aki na Boneiru, mi ta di Perú. Si, señora ta di Peru. Anto na unda señora ta biba awor aki? Dushi barrio di Tera Cora. Ay tata. Eh? Mi ta no, mi mi sa ku señora ta biba den bario paso mi ta korda ta kuantu dies aña pasá mi ta kere nos a organisá kaminata. Korekto. Den bario anto señora partisipá. Nos komishon di Tera Cora e tempu ei nos tabata organisá kaminata pa E laga hendenan sera konosí ku bario kiko ta tin den tera ku ora ántes. Anto nos tabata haña esei masha masha importante pasobra te ainda tin hopi bia ku hende mes ka ka nase na na Boneiru òf den tera kòrá nan no sa kiko ta tin. Paso nos grandinan a biba un bida ántes di hopi trastorno hopi difísil. Anto ya, nos ka lanta mas despues ka bin haña tur kosnan pone i nan kaba, nos ta kere ku ta semper ta asina. Anto ora nos ta bisa, wèl, nos tin lanta un grupo pa nos konsientisá, anto laga hende sa ku no ta semper tera kòrá ta asina kon nos hendenan a biba. Anto nos ta, nos ta, pardon, nos ta sumamente kontentu ku hopi hende a reakshoná e tempu ayá. Nos a organisá tres kaminata na 2015. Un den parti pariba di Bonei di Tera Kòrá, un den parti pabou di Tera Kòrá, antes di tres nos a organis'é pa nos pidi pèrmit serka bia pa nos ta drenta ku un bùs yen di hende den kurá di aeropuerto bai na sitionan pa mustra mustra nos hendenan unda antes por a yega pero awendia pa pa motibu di desaroyo ku aeropuerto ku kurá di waya ku bo yega na e sitio na e áreanan mas. Anto mi mi sa ku tin masha hopi hende ku te ainda kisas por ta kòrda kon parti pariba di Tera Kòrá ta ta, pero awendia nos sa ku tin un desaroyo tremendo, masha masha grandi ku hopi hende ku a lanta den Tera Kòrá mes si nan kana bai den área ku nan ta yama área di kunuku antes, no ta haña niun kunuku mas. Bo ta haña vivienda, bo ta haña resort, bo ta haña hotel, bo ta haña restaurant, bo ta haña. Tur kos bo ta haña liber di kuenta kunuku na e manera ora ku nos a lanta mucha kuminsá kanta bai kunuku bai sera kabrito bai sera karné no ta mira e kos ei mas pero esei ta na banda loke nos a mira awe mainta nos kombersá ta e trabou ku señor ta hasiendo e trabou riba e tereno di kuido no unda kon esei ta bai. Bon Mi por bai bek un tiki den tempu. Mi ta korda dia ku mi a yega Boneiru, mi ta yefrou di skol na mi pais, pero dia mi a yega Boneiru naturalmente pa idioma, pa tur esei tabata un tiki difisil. Mi a sera konosí ku Sor Swinda, ku familia Gulu, etsetera. E ora ei m'a bira boluntario na Kaimimina. E tempu ayá m'a kuminsá komo boluntario i nos a kuminsá desaroyá un sistema di aktividat un tiki mas pedagógiko pa nos por logra algo mas konsistente ku e grandinan, no. Nos a kuminsá traha ku meta pa logra stimulashon di nan. I despues Sor Swinda tabatin e fundashon SIAC. Enton e ora ei Sor Swinda a tuma mi komo trahador. I despues ora Sor Swinda a pasa kai mi mina pa Fundashon Maria Daal, mi a bira trahador di Fundashon Maria Daal tambe. Mi a traha pa diesinku aña na Kas di Kuido hasiendo aktividat ku e grandinan. I aktualmente mi tin tres aña trahando pa Zorg en Welzijn Groep. Den tur esei. Ya mi tin basta aña, basta basta aña como voluntario di Fundacion Alzheimer tambe. Anto esey tabata e iniciativa o e e motor cu Zuster Hena tabata impulsa tur esey no. Zuster Hena tin un pasion asina grandi, no solamente pa Cuido, pero pa e trabou cu demencia, cu di un manera u otro el a pasa pa nos tur cu tabata rondó di dje e pasion pa cu demencia, no? E ora ei nos a cuminsa traha di haci di tur, tur, tur manera pa nos por yega pueblo como Fundacion Alzheimer, pa nos por concientisa pueblo. Na kuminsamentu tabata difísil pasobra tabata un tema nobo, un tema un tiki tabú, un tema un tiki bèrgwensa. Entonces diferente faktor ku tabata pone un tiki barera pa nos por yega mas efektivamente, no? Pero tiki tiki Suster Hena sigui pusha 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 awo ku Eiber Piar tambe ku ta e presidente di Fundashon Alzheimer nan a pusha pusha e ora ei tiki tiki nos ta logrando mas mas i mas. Si. Dus e e e parti ei especialmente e tereno di di kuido pero especialmente esun di Alzheimer Si. ta un un tereno apart no? Si bueno. Awor nos ta mira di un manera mas especialisa, nos por bisa. Antes nan tabata bisa e hende ta fercal, no? No tabatin masha informacion. Anto no tabata inca tur tur malesa o tur problema cognitivo, de deterioro cognitivo, nan tabata inca den mesun saco. Pero awo sa precies kico ta kico. Anto e ora ei, si nos ta papia por ehemplo di demencia, mi por bisa, ok, nos tin Boneiru, ehemplo, Boneiru igual demencia. Pero si mi ta papia di Alzheimer, ban bisa por ehempel e barrio di Tera Cora. Pasobra tin mas tipo di demencia, anto awor nos ta papiando solamente di Un di e tiponan di demensia ku ta Alzheimer. Dus pa un hende e palabra bibia nos ta nos ta brua tur dor di otro. Asina ku nos mira ku un hende ku su mente e ta 100% mesora nos ta bisa ta tal i tal kos e tin pero un tèst nunka por ta pasá sigur no. Korekto. Importante ta ku Awor nos ta relashoná lubidamentu ku Alzheimer. Ora un hende ta lubida dice, ey, por ta mi tin Alzheimer, uy, mi haya Alzheimer. Pero no ta asina, paso lubida, diferente factor ta pone un hende por lubida, stress, depresion, etcetera, no? Pero nos no por ta asina rapido o liero pa nos por bisa si e persona tin Alzheimer, paso solamente, solamente medico especialisa por diagnostica un persona cu Alzheimer. Ningun hende mas. No. Ni, ni, ni mas cuando bo traha cu. No. Ban bisa un ehempel, tin un zuster cu a traha 30 aña cu hende grandi e no por diagnostica. Ta solamente medico especialista di hende grandi, un neuropsicologo, un psicogeriatra, medico especialisa nan ta haci test, anto despues di esey nan ta duna e diagnostico. Si. Señor a menciona nomber di Zuster Hanna un rato ey. Zuster Hanna sa cu e ta den e agenda, e mes ta corda ki dia nos tin cu combersa pa nos bai profundisa den e materia aki, pasobra ya nan ta bisa, antes nos ta bisa ta cos di hende grandi, anto segun dia ta pasa mi ta comprende cu no ta hende grandi so por hañ'é, pasobra nos ta topa hende basta hoben cu tambe tin e problema ei. Correcto. Antes nan tabata bisa asina, no? Alzheimer ta un malesa di hende grandi, pero actualmente nos sa cu tin hende cu 30 aña nan a desaroya Alzheimer. Anto esey ta pone nos para ketu pasobra ta un pandemia silencioso. E ta cana bondad. E ta cana, e ta toca porta di cualke familia, cualke cas, e ta drenta, e no tin distincion di edad, di rasa, di nada, di status, nada, nada, nada. Enton nos no sa ki ora na ke momento e ta bati porta. Y tin manera, no tin remedi pa par'é ainda? Ainda no. Y e. E asunto ta cu Alzheimer ta e ta daña e celula di e celebre, anto e ora si e celula a daña caba. Un por traha bek. Un por traha bek, por traha bek. Unico cos cu remedi ta haci ta haci un tiki mas lento e proceso di deterioro cognitivo, no, y duna un mihó kalidat di vida. Ke men un persona ku Alzheimer ba bisa ta hopi intrankil. E ta e tin hansha, e no para ketu. Anto esei ta pone ku e persona ta kuminsá desgastá su mes hopi lié, pero e remedi ta dun'é un tiki mas trankilidat, e ora e tin mas kalma, e por biba mas trankil. Esei nos a yama mihó kalidat di vida, no ku e ta bai kura. Anto esei tambe ta Importante pasobra como pueblo semper nos ta bay tras di otro hende kico ta papia y tin biaha nos ta perde tempo. Anto un factor importante aki ta pa acudi dokter mesora. Mas ami ta bisa asina aki no, mihó bai dokter pa dokter bisa bo, bo no tin nada, tur kos ta bon, ku mi no ta bai dokter, mi ta baña ku yerba, bebe seti koko, baña ku kiko, hasi kiko, kome kua, kome kua, i mañan e kos a kana asina lié ku ya ta lat. Ni dokter no por yuda bo tampoco paso e situacion ya ta asina caba. Simplemente remedi pa duna mihó calidad di bida. Esey ta e punto. E ta haci nos aki basta spanta pasobra si si bo scucha bon ora cu bo papia cu hende anto bo ta bisa ya nos niun no sa ta kico ta den nos caminda y ta bin. Nos ta kana hasi basta kos sin sa ku por ta nos mester aktua kaba pasobra tin kos ta ta menasando. Pero si un kos importante ta ku nos por kuminsá kambia nos sistema di bida. Ke men por ehèmpel e parti sosial. Kiko ta pasa? Un persona dor di trabou. Traha henter dia, yega kas kansá, kiko ta hasi kuminsá tin ora, por ehèmpel mi ta mira djabièrnè, djasabra, ki djaweps, tur e bar chines yen yen di hendenan ta bebe hopi alkohol. Anto nos no ta para ketu ku esei ta daña nos sistema. So ta diferente faktor, no ku ta un faktor determinante, pero tin diferente faktor. E ora, si nos ta Mi ta corda awor di palabra di Sharin, di Sharin Lowsen, no? Mi tabata bisa cu nos mester come bonchi cu carne sa, pero normalmente nos ta come carne sa cu bonchi. E ora nos nos ta perde e balansa hasta di con nos tin cu come, kico nos tin cu bebe. Nos no ta mi sa cu por ta economia tambe ta hunga un rol, pero Nos mester come sano. Purba, purba di come lo mas sano posibel. Haci ehercicio, move. Tin cu cana, tin cu busca cualkier manera di move. Tambe train e mente, no? E sudoku, sopi di letter, etcetera. Nos mester keda activo. Aktivo, aktivo. Anto, tur esei, pasobra kiko ta mas fásil nos ta sinta dilanti di un televishon o nos ta tene telefòn, anto nos ta pasa henter atardi serka e telefòn, anto nos mente, nos ta bira pasivo. Nos mente no ta sigui traha, no. Nos tin ku kuida nos kurpa, esei sigur. Awor e parti, manera señora menshoná awor, e parti di kuminda, nos tin e kustumber, e tradishon ku nos a lanta kuné, nos a hañ'é di generashon pa generashon, ku mas tantu bo kome mas mihó. Korekto. Anto bia pasá mi tabata lesa ku e tamaño di stoma di un hende ta ora nos a sera e man moketa asina aki, esei. Awo Esei ta e kantidat sufisiente ku un persona mester. Pero kiko nos ta hasi kos di aragan pasobra nos gusta kome, pasobra nos ta kome ku wowo, no? Nos ta mira e kos ta dushi, e kiko ki, m'a gusta esaki, m'a kumpra mas, m'a kome, mi sa ku mi ta yen, pero tòg dor ku mi a gusta e kos ei, mi ta bolbe kome un tiki mas. Ere nos mes ta iresponsabel ku nos mes. Señor, e kos mi ta tende, bo ta pone. Mira mi mes den e spil, pasobra e kos ei ta kos nos tur ta peka kuné. Korekto. Anto e komementu hopi, ya, si wende bisa bo kuende ba mana komementu, bo bisa ya, pero mi tin hamber, mi anto hopi bia bo no tin hamber, ta pasobra bo a gusta e kome bo ta sigui kome, anto ya bo a kome kaba bo stoma ta na su nivel, pero bo ta sigui kome. Awor, un tema ku nos ke bai riba dje ta ku. Señora a skirbi un comedia. Correcto. Con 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 e esaki a cuminsa? Señora ta tabata ta poeta of escritor of con con e a cuminsa pa skirbi un comedia sorry? Bon, la nos bisa cu mi gusta tur cos cu ta arte. Sea skirbi, dansa, musica, pintura, tur cos. Pero mas o menos dies aña pasá nos taba mi tabata sentá hunto ku Zuster Hena kombersando i buskando strategia pa kon pa yega pueblo di un manera mas efektivo pa konsientisá pueblo. Dikon? Pasobra manera mi a bisa a prinsipio Ora Fundacion Alzheimer, al momento cu Fundacion Alzheimer a cuminsa, e trabou tabata hopi pero hopi dificil. Dicon? Paso e pueblo no tabata reacciona facil. So nos tin e pensamento cu ok, nan ta duna un charla por ehempel di. Mi sa tal enfermedad, tal malesa. Mi no ta bai pa hende no mira mi, sino nan ta bai pensa ku ami tin e malesa, tog? Diabetes, por ehempel. Por ehempel. E ora ei nos tabata, o Fundashon Alzheimer tabata organisá e mane ku su su hofi di Alzheimer pa duna informashon, nos tabata trese e spesialista, etcetera, etcetera. Enton nos tabata haña tiki respuesta. Tin momento ku nos tabata, ah, kiko nos ta mehor leu mai e kos aki, pero nos ta rehena semper, no, nos ta sigui, sigui, ban sigui, ban sigui, ok. E ora e di Rocío, mi tin gana, no, pa un dia mi ta mira un sala yen, no, pa nos duna e informashon, pero di un manera atractivo, mi no sa. Kon kiko? E ora i kombersando kombersando, di Zuster Hena por ta nos por hasi un obra di teatro korto, un alo. E di, ok, Rocío, bai skirbi. Paso pa zuster, asina asina e tabatin kami den den asunto aki, no? Si un un cosa, bai hasié. Bon, bai hasié. Pero Zuster Hena, bai hasié, abo por, ban. Úniko kos, mester tin sierto punto. Por ehempel, pa konsientisá pueblo nos mester tuma situashon real di famia. Echo konkreto. Dos, nos mester informá kiko sí, kiko no, pa pueblo ta konsiente. Ok. M'a bai purba skirbi skirbi, mi ta dai Zuster Hena aki mi tin e drechi aki. Skirbi skirbi, al final di tanto bai bin bai bin e obra di teatro a sali. Dikon mi ta bisa obra di teatro? Paso no solamente tin e parte komiko ku ta komedia, pero tin e parti di drama ku ta e e parti mas ban bisa tristu, no? Emoshonal, etcetera. E ora ei nos a sali ku e e komedia, bisa no, ta bruheria o Alzheimer. Enton e tempu aya, mas di dies aña pasá nos a presentá e komedia i tabata e e e tabata tin un aseptashon asina grandi no, e sala tabata yen yen. Enton nos a mira ku en bèrdat el a duna un efekto hopi positivo I di un manera un tiki mas fácil, pasobra nos no tabata papia di síntoma ni remedi ni kos ku tin ora nos ta bisa ah tanto kos mi no ta komprondé. Di un manera mas fácil, mas atraktivo, e ora ei nos por a konsientisá den momento ei un públiko basta grandi. Pues un ta un ta un kos di djis un kobo di prèt ku pa hari. No, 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 Ta no, no. un forma Pa bo yega serka e públiko ku bo duna e informashon pa e komprondé mas mihó, un manera mas simpel Korekto, di sa, no? korekto. Ke men despues di dies aña, di mas di dies aña atrobe nos ta bai pone den esena e obra di teatro ta Brujeria o Alzheimer, pero aki nos ta bai toka diferente tópiko. Por ehèmpel, Situacion na cas, maltrato y abuso di grandinan. To ta un tema cu tin ora como yu nos no ta realisa cu nos ta abusando di nos grandinan. Pasobra, por un cos masha simpel, por ehemplo, den nomber di amor mi tin mi ban bisa mi tata, e ora si mi tata tin demencia o e ta basta grandi, pa e no cay, pa e no shusha, pa e no haci, mi ta laga e sinta henter dia, mi mes ta haci tur cos p'e. Mi no ta laga haci nada mas, pasobra ami ta cuida e bon, toch? Mi ta haci tur cos p'e, toch? Mi stim'é, p'esei mi ta dun'é tur kos den su boka. Kortá chiki chiki den su boka. Pero mi no ta konsiente, pa deskonosimentu, ku den manera ei mi ta laga mi ser kerí bai atras mas lié. Pasobra e ta kuminsá pèrdè tur su abilidat, tur su kapasidat. Pero mi no sa. Anto ai tin ora e ta kuminsá un tipo di maltrato sin ku nos ta konsiente. Tin, por ehemplo, tambien den komedia nos ta Mira ora e e yu ta cansá asina kiko ta cuminsa pusha e mama, hala e mama, haci kiko, pero no pa malu, pero e ta cansá como cuidadó, paso e no sa unda e tin cu bay, kiko e tin cu haci, no. E nos tin tambe e situacion di yu cu ta bin di afó, anto por ta pa cas, pa herencia. Factor economico, no? Anto tin cunes cu e otro ruman ta bezig cu e ser keri, anto den un situacion hopi dificil, pero e ta sigui su vida normal, anto exigi toch, exigi, rabia, pleita cu e ruman, haci kico, Pasobra e tin un interes sen di penshon. So ta kos real, ta kos real. Nos ta toka tambe e topiko di creencia di pueblo. No necesariamente bruheria, ya nos hasi asina aki pa hasi un tiki mas atractivo, pero por ehempel, ah e persona ta lubida. No, pakiko tin ku bai dòkter? No, mihó bañ'é ku yerba di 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 mi sa ya di kiko ku ta. Esei ta bai yud'é. Pero nos ta duna solucion empirico, nos no ta duna un solucion cientifico. Enton nos ta perde tempo. Y na final di e comedia nos ta mira tambe e proceso cu e famia mester cana ora tin un persona cu demencia na cas. Ke men tur e proceso e case manager ta bay guia tur e proceso te na momento dokter ta evalu'e, e ta diagnostik'e, nan ta mira sintoma, nan ta duna diferente conseho, tips pa nan sa con nan tin cu cana cu e persona cu demencia y tambe e unda e tin cu bay pa pasa su dia. Es e e parti ku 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 mi ta skucha tin bia ku tur bon intenshon. Korekto. Ku tur idea pa yuda, bo ta hasi mas malu ku bon pasobra si bo pone papa sinta, papa sinta bo akinan, bon kansa bo kabes, mi mes ta drecha kos aki pa bo, bo ta pone tur kos, papa ta sinta dor di sinta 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 hasi nada, esei De facto bo a haci un daño na papa. Asina mes, asina mes. Pero con bo ta bay haci kita e cos ei fe hende? Pasobra hende ta bisa, no, pero mi stima mi tata, mi por laga e tata, mi laga tata lanta bay haci cos, tata ta bay cay e banda nan, ta bisa e ta pone sinta aki manera un popshi den hoek aki. Sí. Pa e ta bon cuida mi, mi stim'é. Correcto. Pero e. Ese es e proceso di concientisacion, no? O sea, concientisacion no ta solamente e parti pa bisa, ok, e si si e ta presenta sintoma A, sintoma B, sintoma C, tin debe, no. E proceso di concientisacion ta parti na momento cu e persona mester haya sa Kon e tin ku kuminsá aktua kana ku un hende grandi na kas? Pasobra no nesesariamente mester tin demensia. Tur hende grandi ku ta na kas, manera nan tin nan nan derecho komo hende, tin ora nos komo yu, manera nos ta bisando nomber di amor, nos ta pasa tur nan derecho. No. Mane por ehemplo hasta si e e e e e papa tin ku ku bai banco sa ku un tiki sen no ami mes ta bai hacié paso e ta bai tarda e no ta corda e tin ku pensa anto mi tin pura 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 mi tin ku haci lié mi mes ta hacié to tur e cos chiki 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 e ta trece e e deterioro di e persona. P'esei na kada pasadia, esei ta e meta, no? Di kada pasadia mantené e e kapasidat i abilidat di e hende grandi lo mas tantu posibel di un manera aktivo. Awor, trahando ku hende grandi, na un dado momento e e kos ei ta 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 hasi un efekto riba e bida di esun ku ta traha kuné tambe, esun ku ta dunando e kuida pasobra Tur dia bo lanta huntu ku e hende, bo ta kuminsá pensa, hey, ta kon kiko lo bira di mi mes? Ya, nos por bira refleksivo sí, pero no ta, sí, e ta, tur persona, ban parti di e situashon ku tur persona ta diferente, por lo tanto tur selebre ta diferente. Tur reaccion, tur situacion ta diferente. Si mi ta pone señora A cu señora B, tur dos, un ehempel, nan tin Alzheimer, nan a cuminsa cu Alzheimer, pero cada un ta reacciona di un manera diferente. Entonces, si nos ta papia awor aki cu na mundo nos tin mas o menos 60 miyon di hende cu Alzheimer, cu demencia, cu algun tipo di demencia, Asina tantu. Asina tantu. E ora ei kada selebre ta otro. Pasobra esei ta kreashon di Dios, no? Ningun di nos ta mesun kos ku otro. Enton nos por mira kada hende ta otro. E ora ei ora un nos ku ta traha ku hende grandi, e si nos tin un grupo di hende ku demensia kada un ta otro. Anto esei ta bira tambe pa nos komo profesional un reto diario. Paso lokual nan a hasi ayera nan no ta korda mas awe, awe tin un otro reakshon, e esei ta pone ku ami tin ku kambia mi estrategia di trabou tambe. Pa mi mi trabou por bira efectivo, no? Pa mi por duna en berdad e servicio cu e persona merece. Enton el e profesional ta keda activo constante pasobra tin cu prepara su mes pa tur dia di nobo. E ta parse mi dificil toch, pasobra ora cu bo bandona bo area di trabou bo tin cu bay cas, tin casa cu yu cu cone. E asuntunan di di trabou ei bo tin ku laga nan keda den kura di trabou e ora ei pasobra ora yega kas ta diferente. Asina mes. Bo por haña bo den un situashon ku ku bo tin ku bai atendé ku bo famia di e manera ku bo ta atendé ku nan. Ke men bo tin un manera bo mente ta partí na dos. E parti si ku ta keda beintikuatro siete ta e parti emoshonal. Dikon paso mas ku nos sa ku ta trabou e ta. Tur dia ocho ora nos ta pega emocionalmente cu e clientenan cu nos tin ban bisa. E ora ei kico cu ta pasa cu e persona en berdad ta causa un efecto, causa un efecto. Awe e comedia ki dia ta bay draai? Si, e comedia ta Brujeria of Alzheimer, nos tin dos presentacion, e djabierne beinti nos tin na Posada Paramira na Rincon y dia 21 na Jong Bonaire. Tur entrada a bay. Tur a bay. Mi tin aki solamente un par. Anto mi ta bay laga dos pa e programa aki por ta E promé persona ku ta tuma kontakto ku programa mi no sa tio Bubu por hasi uso di e dos entrada aki ta pa Jong Bonaire pa djasabra aki Shetor. Korda ta un obra di teatro pa konsientisá. E obra di teatro ta aki tin komedia ku ta parti di hari pero drama ku ta e parti emoshonal tambe i tambe nos tin e parti informativo. Awor e e elenco ta ta hendenan di Boneiru mes tur ta ku ta traha den kuido? Nos ta dies persona ta partisipá. E tin di nan ta hopi konosí. Ta traha den kuido, mayoria ta traha den kuido, pero tin un par si ku no, mas sin embargo di un manera u otro nan ta komprometé su mes ku demensia. Dikon? Pasobra nos tur ta boluntario di Fundacion Alzheimer. Ke men tur e aktor di e obra di teatro aki ta boluntario di Fundacion Alzheimer ku nan a pone su mes disponibel, dor nan hasi ku hopi amor. Y lo mas importante di esaki ta cu nos por mira cuanto talento tin. To tin ora nos mes no ta real, nos no ta realisa cu tal persona tin e talento aki. Pero mi tin sigur cu na momento cu boso ta bay disfruta di e obra di teatro aki, boso ta bay mira e talento di kada uno di e boluntarionan ku ta bai partisipá. Tin hende di Boneiru, tin hende ekstranhero tambe, pero huntu nos tin un ekipo hopi fuerte, anto ku hopi ánimo pa duna tur e mensahe. Esei ta sumamente importante. Nos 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 lo bai trata na wak ta kon ta bai hacié pa e kachinan aki yega serka un hende pa haci algo fácil pa nan yega pa nan tambe bai presenciá pasobra nos lo lo deseá pa mas tantu hende ku ta posibel Correcto. por presenciá e Correcto. e comedia. Awor despues di e comedia. Ta kiko ta bay sigui? Pasobra una bes ku hende hasi algu ku bo hasié un bia, bo ke hasié dos bia. Señora ta bay sigui riba e kaminda aki pa skirbimentu di komedia? Ya, nan a e koleganan no di komedia a bisa nos tin ku hasi e kontinuidat, no? Nos tin ku sigui. Ya, sigur sigur nos ta bay wak e posibilidat pa nos sigui. So e aseptacion, e interes ta hopi grandi, e ora y por ta ta un manera cu nos por sigui traha riba dje pa nos duna mas informacion. Sí. Mi ta. Mi ta kòrda tambe ku diferente hende konosí di nos aki ku luna pasá nos a organisá un evento, evento ku tur luna nos ta organisá ku ta Anochi ku Luna Yen, nos a hasié na Kas di Kuido. Anto nos ta topa diferente hende konosí. Pero lastima cu nos ta conoci di otro pero nan no ta conoce, nan no ta tin nan como combersa, trata na combersando, nan no ta reconoce mi. Con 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 e cos ey por por sucede cu un hende toch bo conoce, e hende bo conoce bo asina bon, en dado momento bo a yega cuminda e hende no sa ta ken mi ta. Si, loke pasa es que Si mi ta papia di Alzheimer, por ehèmpel, ta un malesa ku tiki tiki ta kuminsá daña e memoria. Enton nos sa komo persona nos tin nos memoria di largo alkanse, ke men rekuerdo di ántes, i memoria di korto alkanse ku ta kosnan ku pasa awor aki. Pero si nos por ban imaginá, ban imaginá ku nos selebre ta un saku di papel. Sí, un saku. Saku habri. E ora ei, na momento ku e persona ta nase, tur e rekordo ta kuminsá drenta. Kual ta e promé kos ku e persona ta sinti ora e nase? Ta e sunchi di su mama. Pasobra su mama ta abras'é, ta dun'é un sunchi. Ke men e parti efektivo, afektivo ta e promé kos. Tiki tiki manera e yu ta kuminsá krese, tur Recuerdo tur situacion ta drenta den su memoria, scol, cas di su mama, con e cas di su mama tabata ta, su tata, su rumannan, su wela, sigue yenando e sacu, nos ta sigui yena e sacu, el a bira mas grandi, bay scol, despues el a bay traha, despues el a casa, e tin yu, e tin nieto y de repente Alzheimer ta bin. Enton ban sigui imagina cu e sacu a cera. Sí, ningun rekuerdo mas por drenta. Ke men, si e persona ku tin Alzheimer awor aki, nos a puntr'é, Mai, kiko a kome awe mainta? E no por korda. No ku e no ke, e no por. Paso korda e sa ku ta será kaba. Ta e promé stap ku Alzheimer ta hasi ku memoria di hende. Ya, e sa ku ta será. Ningun informashon ta drenta mas. Pero Alzheimer no ta para ketu. Kiko ta hasi e kuminsá kibra e saku. Anto e ta kibra e saku parti ariba, esei ta nifiká ku si dos aña pasá nos a ser rakonosí ku otro, e rekuerdo a sali, fup, el a bai. Anto e saku ya no ta será na punta, e ta será un tiki mas abou. Ke men tur e rekuerdo ei a sali, e persona no ta korda. Pero Alzheimer ta sigui daña e saku. E ta traha un buraku un tiki mas abou. De repente e mai, e pai ta lanta un dia ta bisa, mi ta bai kas di mi mama. Pero a bisa, pero esaki ta bo kas. Unda bo ta? No, mi ta bai kas di mi mama. Bo mama, bo tata a fayesé tantu aña pasá. No, mi ta bai kas di mi mama, e por rabia, sundra. Paso e saku, e momento ei, e memoria ta. Den e situacion, den momento ey, caminda e tabata mucha, anto tin su mama cu su tata. Lo demas no ta existi mas. Y asina e ta bay te ora yega e parti final que solamente cu afecto nos por acerca e persona. P'esey, ta hopi importante cu ora nos ta acerca un persona cu tin algun tipo di demencia foral Alzheimer, ban bisa si e ta na un cas, ban bisa cas di cuido, algun pasadia o na cas di famia mes, e prome cos ta cu nos no tin cu interroga e persona, ken mi ta? Bo ta acorda ken mi ta? Unda mi ta biba? Bo sa ke yu di ken mi ta? Unda nos a biba? Unda nos a topa? Unda ke? Pasobra e persona no sa. Anto e ta bai bira ansha, nervioso, asta agresivo. Paso e no sa, e no ta korda. Pero semper nos mester aserká ku afekto. Un brasa. Papia di kiko ku ta. No ta nesesario. Paso por ta e persona no ta korda ken tio Bubu ta, pero tio Bubu si ta korda ken e persona ei ta. E ora ei nos ta trat'é Ku afekto, pasobra nos no por hasi nada, nada, nada mas. Ta p'esei mi a hasi e pregunta pasobra mi a bai un charla bèrdat un biaha tokante di Alzheimer. Mi ke ta na un sentro di bario Ambuana mi ke sa anto un hende a splika loke ku señora ta bisa aki bèrdat e forma di kuenta i interogá hende e kos ei bo no ta yud'é al kontrario bo ta hasi mas malu ku bo ta hasi bon bai sinta manera ta reshèrshe bo ta ta hasi yen pregunta kosnan ku hende absolutamente e por kontestá bo e ta kòrda nan pasobra nan ta ei mas. Pero manera nos aki cu ya nos a yega un edad cu nos ta mira hende cu no tin nos edad ainda, nan tambe ta den situacion y caba de bes en cuando ta pasa den nos mente, nos ta un tiki miedo pasobra nos no sa con nos ta reacciona, awe nos por comprende otro masha masha bon papia pero nos no sa. Pa kuantu tempu nos por sigui papia asina aki? Ya, en primer lugar nos no mester drenta den panico ni tin miedu pasobra ta algo cu nos no por evita, si. No ta necesariamente, por ehempel pa motibo, un ehempel cu mi mama tabata tin Alzheimer, ami tambe ta bay haña Alzheimer. Si, no ta hereditario. No, no, por ta. Por tin factor hereditario si, pero no si no ta necesariamente cu mester ta asina. Si, no ta necesariamente tampoco cu pa motibo cu, hey, mi tabata sinta na cas hopi, mi no tabata activo, awor si mi ta bay haya Alzheimer. Tampoco. O cu mi por bisa, ay, mi a come masha malo henter mi bida, awor mi ta bay haya Alzheimer. Tampoco. Pero Importante ta pa sa kiko i kon nos ta bai aktua aworakí. Esei ta lo mas importante. Ya nos sa kiko ta Alzheimer. Awor sí nos sa. Nos tin bon kla. Anto kon e kos, e proseso di degeneracion kognitiva ta bin, e ora nos tin ku kuida nos kurpa. Sobra tur kos den man di Dios. Nos tin kere den Dios tambe, claro, pasobra si bo no ta kere den Dios tambe, No tin nada. No tin nada. Awor, señora, ta cuantu, cuantu tempo mas, señora, señora ta, ta, ta hoben, pa, pa tin pa traha cu hende y Ya, y dunando cuido? Sigur, sigur dies años mas, dies aña mas. Awor mi ta mira no con Zuster Regina haci 45 aña como zuster no? Si, 45 aña na trabou. Enton nos ta mir'e como un referente sigur sigur. Aso e ta cerca di baha cu pension pero ainda tin tur e forsa, tur e animo pa sigui bringa, lucha pa Pueblo wordo konsientisá di e mihó manera. Anto esei nos tur ta mira ku wou, e ora ei ta un un insentivo. Nos tambe tin ku purba di sigui asina. E e pashon pa trabou, e amor pa trabou ta un faktor hopi importante. Anto mi ta kere ku si tur trahador, tur persona ku tin di haber ku ku zorg ta Mara su mes na amor, na pashon pa trabou, por ta nos por logra kambio hopi signifikativo. Boris, e telefon ta abri no? So, nos, nos no e, no yamada e nan lo ta comprende e, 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 e loke ku nos ta trese dilanti, e ta sumamente importante, anto Awe mainta mi ta kere si nos bai muchu mas den detaye mi no sa ku ta bon tampoko paso nos ta bin pa nos papia mas tantu di e. Korekto, di e komedia. Si. Ton bia mas mi ke bisa ku mas ku nos no tin mas boleta di entrada, nos no tin mas tiketes. Mi ta contento cu tur a wordo bende y cada boleta tabata cinco dollar ke men no ta un negoshi pero cinco dollar ta mane un ya un ayuda pa Fundacion Alzheimer paso di donacion anto cu fundraising etcetera fundacion ta draai no e ora ey asi nos ta. Nos ta yuda. Sí, pa no tin tin kuen di ganamentu No, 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 di no. plaka den No, esaki. esei no ta e intenshon. Bon, tin tin un oyente, oyente. Bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz dia sabra. Aha, konta. Bon, awor mi a chens di koria por a por a dal un call aki. Aha. Mi kier a puntra e señora no ku por ehempel un hende e mester tin e e e malesa un hende ku por ehempel tin hopi trabou preocupacion pa e limpia su mente. Mi te mi sa ku señora por di akuerdo ku mi pero laman bo no tin mester bai kue piska. Bo ta bai ku un liña, bo ta sinta kanta laman, laga e laman kibra den tera, bo ta wak den e laman, wak, bo ta sinta por lo menos un ora. Kaba bo ta bin kas bek. Ora bo ta, bo ta ripará ku su maneser, bo ta sinti un kambio. Ok, Bon, bon, danki. ok, bon. Si, hobby, deporte, tur esei ta Hopi hopi bon pa mente pero tambe ta importante pa nos pone un reto dilanti di nos. Esey ta tren e mente. Por ehempel, si normal mi ta bay pisca mi so, e ora por ta mi por invita un otro persona, anto e ora nos dos ta bay ya nos tin pa combersa un rato. So. E parti social tambe ta hopi activo, e e hopi importante, no? E ora deporte, hobby, tur cos cu ta yuda nos kita stress ta hopi bon, ta hopi hopi bon, pero tur dia nos mester un reto nobo, un reto nobo. Esey ta entrenamiento pa nos mente. Mi no sa nada di di piscamento, pero mi ta supone cu si awe m'a pisca cu un cos chikito, un liña, algo, Mañan otro siman mi ta purba bai ku algo otro pa mi hasi un tiki mas esfuerso. Ya ta papia ku tribun de kon ta. Si, no e ta importante loke señora bisa hobby pasobra un hende ku no tin hobby tampoko. Korekto. Bo mester tin algo pa pa bo kita for di loke nan ku tin na bo mente anto ta ta hobby eseinan bo ta bo ta hinka bo mes den algo. Otro, den otro un caminda un rato pa bo libra bo mente por ta di loke nan cu ta tin ta ocasiona cierto molester. Así nos ta papia de envejecimiento activo. Ke men e persona o na momento cu nos a cuminsa bira grandi, nos no mester keda na cas sinta. Nos mester mantene nos bida social activo. Pasobra, por ehemplo, den grupo de, ami ta haña masha bon mes e gruponan di sesenta plus. Nan ta bin ku otro, nan ta pa hasi parti sosial, nan ta sali, nan ta bai keiru, nan ta hasi kompetensia, wega, etcetera. Esei ta hopi, hopi bon. Sí. Nos tin nos, por ehemplo, un grupo di hòfi kultural. Korekto. Ku nos ta bin huntu, esnan ku por toka loke nan por toka ta toka, anto pa hasi otro hende kontentu i hasi nos mes kontentu tambe, paso Ta algo ku bo ta por hasi kisas hopi tempu pasá bo a stòp di hasié. Korekto. Pero na sierto edat bo ta por. Músika, no? Sí. Músika ta la lo mas importante. Tur ban ban si nos ta papia di selebro nos por bisa ku tin diferente kajita chikito chikito chikito. Kada kajita tin un funshon. Ku Alzheimer tur kajita ta bai daña, pero e kajita di parti musikal no ta daña. No ta daña. Lo ta keda te na final. Anto mi ta haña masha bon mes e aktividat na Hofi Kultural. Pasobra tin hende grandi ku tambe ta yega pa siña toka un instrumento. Esei ta tremendísimo. Tremendísimo. Anto tin hende tambe ku nan mannan nan ta hopi bon den trahamento di di Obra di kualke man, obra, sí. si obra di man traha kualke kos. Mi ta kòrda un tempu na kas di mi mina ta tin un evento asina no. Galeria di arte. Galeria di arte. Sí, Masha sí, bunita. sí. Sí. Nos por mira esei ta e e un di e meta di e pasadianan ku nos mester Traha riba e abilidat di e grandinan, no? Anto duna nan balor. Di un manera u otro nos tin ku purba pa nan rekuperá nan ròl sosial. Por ta tio bo a mira último. Na momento ku Hofi a toka den Parke Wegelmina, Pasadia Cocari, Villa Antonia, Casabana, nan a yega, nan a hasi presentashon, nan a balia ku obra di man, nan a trese hasta borchi di idioma pa turista. Ke men tur esei ta duna balor na nos grandinan ta sinti útil. Esei ta hopi bon. Sigur, sigur. Anto, una bes ku tin algu asina, ami lo rekomendá tur hende ku por di yega. Pasobra nunka bo no ta lat pa siña nada. Sigur si ta kuent di músika, e loke ku bo siña si ta e tiki ku bo por hasi, pero bo ta disfrutá di dje. Sí, anto tin e reto, no? Tiki tiki ta siña un tiki mas, un tiki mas, anto ahí e e celebra ta traha. Sí. Correcto, sí. Ta kiko nos lo hasi? Nos lo bai rifa e kachinan mesora òf? Por ta. Sí, sí, nos tin un tiki di tempu ku nos por bisa tin tin dos karchi pa komedia. Ta bruheria of Alzheimer. Oh, bruheria, señora. Bruheria tambe ta bin den, e ta conduciendo na asunto di perdimento di mente? Ya, a mi ta. Señora ta kere den bruheria? No, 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 pero tin hende cu ta. Con mi por bisa, e e ta, nan ta bay mucho den, den, no solamente den bruheria, pero den cierto cos. Ban bisa, por ejemplo, un persona cu ta adicto na casino, por ejemplo. E ta bay den casino, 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 to su mente ta bira automato. E ta bira mesun cos, mesun cos, mesun cos, mesun cos, na final e ta perde control di su mes. Anto, ami ta kere cu den caso aki tambe ta asina, no? Hende cu ta Kere ku esei por duna solucion na cierto problema o la. Pero mane briachi cu number ki esei no. Nan parse casi no tin. No, esei ta ya, esei ta otro, pero ami ta bai mas tanto cu actividad o situacion cu por tene e persona anto kita tur su otro posibilidad, no. So nos nos ta nos ta un hende social. Anto komo hende sosial nos tin diferente aspekto ku nos tin ku sigui traha riba nan. Pero si nos ta bai fokus riba un kos so, e ora nos ta pèrdè tur e otro abilidat, tur e otro kapasidat. Esei no mester pasa. Sí. Oke, nos por bisa wèl e dos kachinan si un hende por yama. Ya, ya, nos no a tuma e nomber di e persona ku a yama promé to. Sí, no, el a sali asina aki. Por ta si e show por bel atrobe, por ta e por haña un un Sí. Kiko kiko nos por puntra señora menshoná kuantu aña señora tin biba na Boneiru. Eso bo por menshoná. Bo por yama bisa kuantu aña señora. O ban o ban puntra si boso sa m'a bisa e nomber. Tin oyente, bo ta den aire, bon dia. No, mi no por tuma e kachi dor ku mi tin ku toka tur djasawa na plasa, mi no por tuma e kachi ora. Aha. Ok, danki. Ok. Su nomber Sí. Ok, ah ok, tabata e meneer ku a a bel prome. Sí, o ban ban bisa asina aki. E prome persona ku por bisa e nomber di e komedia por haña karchi. Por haña un karchi. Ok. Laga nos bon skucha. Esun ku por kòrda e título o e nomber di e komedia. Sí? Oyente, bo ta den aire. Pero e ta e ta Alzheimer ku un kos mas mi ta kòrda presis. Arte? No, pasobra mi a tende si pero mi a habri e tel e e e radio lat. Aha. Ta. Kon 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 e nòmber ta? E nòmber di e komedia. Ai Telesidora, Si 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 sap pero kon kon yama e komedia sap? Esei nos ke sa. Ya, ya, mi sa, sa. Bo, ok, danki, Ok, sorry. danki pa yamada. Nos ta wak ken, ken si ta, ta korda kon e komedia yama. Ta bin un otro yamada, no? Un otro hende ta haciendo un yamada aki. Sí, hende ta ta na caminda pa nos tende. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon bon dia, ta broweria of ta Alzheimer? Correcto! Nos tin un ganadó. Nos por tuma e nomber. Sixta Todey. Sixta Todey ta ganador di e un de kachinan, e kachi aki, anto e ta bai disfruta di un komedia. Aha, e por bin pasa tuma kinan, si. Pero ya sabra, ya sabra. Ok, bon. A teki Boris. Dus a keda, a keda, a e señora su nomber, señora Bishop. Sista Today, no? Sí. Ok. Ok. Well, nos a resta un karchi, tin un hende mas ku nos por hasi kontentu ku un karchi pa e komedia. Ken, e pregunta ta ken ta organisa e komedia aki? Esei ta e pregunta, ken ta organisa e komedia aki? E e oyente ku lo por. Kua fundashon? Kua fundashon? Si. Ya bo sa ku e por tin un stul pa e sinta riba durante di e evento aki. Oyente ta den aire kaba. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, e ta Fundashon Alzheimer. Korekto! Wel, tin un hende mas awor. Nomber? Emma Santiago. Emma Santiago. Hopi bon. Emma tin su kachi sigurá aki. A teki Boris. Ok. Mi ta laga mi ruman bai. Masha masha bon. Si. Danki. Masha danki. Éxito. Danki danki Emma. A resta nos masha poko minuut of kasi ni un minuut pero mi tin ku gradisi señora danki pa a bin seka nos hoy mainta pa nos a kombersá anto nos ta spera ku un otro okashon nos lo por bai papia i sigui papia pasobra nunka ta dimas pa papia tokante di e tema. Korekto. Danki pa e oportunidat, danki pa e espasio. Anto pa nos laga un un mensahe, korda keda aktivo, shonnan biba salú. Buska e mihó manera di biba salud. No keda bo so na kas, mantené bo bida sosial. Sí, anto si akaso ta sinti ku algo a kuminsá bira un tiki straño ku no ta bai bon, bai dokter. Buska ayudo di dokter. Bon, anto Fundacion Alzheimer Boneiru semper ta kla pa yuda, no sinti bo so, Nos t'ei pa bo. Tin tin un number ku nan por bel por ta? Tin ya tin Zuster Hena, mi kier sa mayoria di hende ta konosé Zuster Hena, no ta un persona deskonosí na Boneiru, nan por tuma kontakto kuné, paso e ta e case manager di demensia aki na Boneiru, anto nos tin Gilberto Martes tambe ku ta Siguiendo e paso di Beto, ku ta haciendo e paso di Zuster Hena, anto nan ta e persona ku por yuda mesora mesora. Ok. No ta resta nos nada mas pasobra nos tempo a caba. Oyente, esaki ta bek pa e siman aki te otro siman ku Dios ke. Entrevista cu Baluarte.